Kɔc cï guiir payam Bor ke 13, wut Guala, wut Koc, wut Kɔŋɔɔr, wut Abɔdit, Ruɔi Kuɔl, kɔc Nhialic, we cak muɔ̈ɔ̈th rin ke diäŋdït. Ɛn aya lɛɛc acïn dɛn bä bï tääu. Ku alɛɛc ku lueel en ka lɛɛc, ee lueel cï yïn, ku alɛɛc ee lueel kë yï looi, en ke ya lɛɛc. Alɛɛc cï ya miöc, yï gäm raan në këpiɛth cï looi. Na bä leec cam looi, cï ŋɛk rinke, ke të bän kɔc lɛɛc thïn. Na bä leec cam agɔl në paan de Mabil Awaar. Mabil Awaar ë Yuɔɔt, ee mɛnh Bor, wala ŋu cäŋden cï Nhialic ë luɔi cath thïn, ŋɛk wuɔ̈c kë ŋɛk. Wun Aluɛɛl yïn lɛɛc, wën man Aluɛɛl, we cï nyanduɔ̈n cä cɔl cuutë, we cï mïthkuɔn piööc apiɛth. Aluɛɛl, ee Nhialic bä kɔn dhuɔl lɛɛc në pïïr pïïr week, ku bɛ̈n cï wek kɔckuɔn bɛ̈i nhial ee Nhialic, ku kɔc röt gɛɛi Nhialic acï yic cï liɛɛr. So we ca leec arëët, tɛ̈rbia cak looi, yen ke cï paan Bor kuɔn nɔm ëköölë. Ayï we aa kɔc piɛth. Në paan Bor yic kɔc raan cï aa lim rou, ee Macor ku Laŋ ku yïn paan Bor, we kɔc cï tim, ɣɔn cɔl tim de baai, ku bï nhial de mïth, ku piëëi mïth, week paan Bor, na lɔŋ kɔc kɔ̈k bï jäl lɔ wecök, lakin week aa tim paan Bor. So yïn cï wɔ miɔɔc, ku kït ke kï bɛ̈n, ee yïn rɔt gɛɛi Nhialic, yïn ka cɔl yï tim. Ku Amuɔ̈ɔ̈dït, Mabiöldït, we ca leec. Na la bɛ̈n alɛɛc, ka alɛɛc bä lueel, alɛɛc de paan Malith Rɛɛc, paan Malith Rɛɛc alɛɛc ëbɛ̈n, ë paan cieŋ, ë paan nɔŋ ë kɔc, ë paan nɔŋ ë löŋ, ku kathɛten paan Kuɔl aba leec arëët. Kon Kuɔl, Kuɔɔt bɛ̈n wën cï we bɛ̈n, yen ke Kuɔɔt ke kënë. Bɛ̈n wën cï we bɛ̈n akɔc kɔ̈ɔ̈c nhial, yen ke Kuɔɔt. Këriëëc abɔ̈ ke geer rɔm, ë cï mɛc bɛ̈n ka geer rɔm, cï kiir bɛ̈n ka geer rɔm, ë cï dhiëëth kïn geer rɔm, yïn lëu bä ya meth, ku rɔt bä dhiɔp, yïn cï rɔt geer. Lakin kon Kuɔl ë tëwën acï rɔt geer ë tɔ̈ ya. So, ayan ë leec piɛth arëët, këriëëc ageer rɔt Kuɔɔt acï rɔt geer në pïïrde yic, apiɛth en. Yïn atuŋ riit apiɛth. Ya buk luɛɛl ka cï raan cal raan rande. Acïn cäl dɛ̈ndu peei, yen ke Kuɔl ke kënë ya. Raan kuc Kuɔl, yen ke Kuɔl ke kënë. Të yen ka ke luɔi thïn, të yen ka ke tak thïn, të yen pïïr thïn, yen ke Kuɔl ke kënë. Pa yen pial. Yïn cuut de Mabil, yïn scientist. Ku man yïn scientist, läi kedhie anyic ke sifatken. Läi ëbɛ̈n alɔŋ sifat ke rou bas. Ku raan alɔŋ sifat ke diäk. Lakin sifatku, yïn cuut Mabil abɛ dhiat, sifatku aa dhetem kan raan cï rëër wan yïn. So yïn ë very unique ë ducieŋdu, ku të yïn ka ku luɔi thïn, awɛ̈ɛ̈c yïn wën ë läi. Lan läi ëbɛ̈n alɔŋ sifatke, ke rou ku diäk. Lan län töŋ cɔl raan, yen alɔŋ sifatke diäk cï Nhialic ke yiëk en, cï jäl jïï thar në nyïny ë kën. Lakin sifatku aake të dhetem, ka Ka na kuen ke, ke ka ye books. Apiɛth arëët cuk tïŋ, wuur alec, paanduɔn alec, monydu alec. Lakin, alɛc dït alɔ lɔŋ yïn man rɛɛc. Ë ya lɛc lɔ lɔŋ yïn. Ku ye lɔ raan cie lueel wën, ka juëc yï diäär ke looi. Lakin ka juëc cak looi cuk tïŋ, në run ke 13 ke runë, acïn län lëu bï ke looi piny nɔm, ke cïn dhil piɔ̈u ku cïn guöm ku cïn dhaar. Në ke ruɔ̈n ke yïn tëdhït, ke ruɔ̈n ke yïn cieŋ baai, ke ruɔ̈n ke yïn cï kuën. Ee kakë arëër bï raan ke lɔ run ke 13, ku tïm en ke kedhie, ayïn thipadu, ayïn läi kedhie, ayï ke wöör në yïn. Pa kɔc cït kakë acie, aa nadir, ku miɔ̈c cït kënë, ee amiɔ̈c në raanden cï deet, ku ka cï thieei, ku ka luui en. So yïn luui kɔc. Na ye thukul cï thok yïn cuk tïŋ, ke luɔi ee jäl bɛ̈n ë lɔŋ yïn. Ka wäär aake looi ke paandu, ku aake looi ke paanduɔn. Lakin aa yïn kë riɛl wala wïc cï Nhialic yen nyicë, ku riɛɛr. Yïn cï ben raan Bor, ku yïn cï ben raan tiŋ Abɔ̈dït, wala tiŋ Jalë, wala yïn jäl a tiŋ Junub. Jäl Junub luɔi. Na ba Junub luɔi, ke ya raan rɔ̈ɔ̈r, ee tiŋ de Tony, wee nyan Arɔ̈ɔ̈r Kacuɔl, ee cït manduun. Go jam athöl, ku thiak cie manduun. Na wën le yöök kë na de kë ye mustawa de, ee thuk kën paande ku paande, lazim bï Junub luɔi, ee kɔc bï luɔi në kuma da bɛ̈l aliɛɛric, ee ya raan rɔ̈ɔ̈r ala ka dïït cï ke luɔi cïn ke Junub kony. Në ye manë, na ca ya diktor, ca ya diktor acie manë. Ka cïn kë cï bï kuɔny Junub. Tak, tak piɛth, abï bɛ̈n lɔŋ yïn. Wïïk kɔc, abï ke kony ë lɔŋ yïn. Në pïïric, abïn kɔc kony. Pa mustawa du ë ɣet, ë ɣet, man aa alɛɛc ë tɔŋ Nhialic. Ku tiëm, tiëm, cï tim ë bɔ̈ paanduɔn, ë bɔ̈ paanduɔn. Ku man ë bï en paanduɔn, paanduɔn ë rɔt gɛɛi Nhialic. The same, tiëmduɔn wën ë paandu, wën Ithaya, wek kɔc Nhialic, jai wek gɛɛi röth Nhialic, ku tiëmduɔn abï tɔ, aɣet cï mïthkuɔn, wek bï tim, ku wek bï aa kɔc miäk. Në kë cï lueel, nhiɛɛr de kɔn nhiɛɛr cï gift cï ke gam. Kɔc juëc aa gift acï ke gam. Na lɛc de pan Kuɔl akën thök, alec diäär ke Kuɔl Malith. Kuɔl alɔŋ diäär ke ŋuan we baai. Ku diäär ke rou ke ka tɔ, ku diäär ke rou aa thou. Ë diäär ke tɔ anyir Mawan ke nyan Nyarweŋ, ku Diŋ Mayaŋ Kök ke nyan Pathuyith. Kuɔl ë thou ke cï Kuɔl luöi arëët. Anyir Mawan, yen ke muk ë konu, ë Kuɔt, anyir ke muk en. Ayan anyir leec, ke piɛth cï luöi Kuɔl, ku ke piɛth cï luöi wɔɔk, Kuɔt ë kööl ë raan, aya nyir Mawan ë Manyuɔn. Rɛɛc atɔ̈ ë thuk ë jama. Rɛɛc ee Diŋ Mayaŋ Kök en ke muk en. Diŋ Mayak ee Kuɔl acï luööi, ku Diŋ Mayak ee wɔ luööi. Man Kuɔl athou cï diäär ke, ke cï ke luɔ̈ɔ̈i. Acan na yï lui piɔ̈n ɣeric, ku cïn tiɛɛl, ke Nhialic ke yï cuɔ̈t. Kuɔl ajël kë diäär ke, ke muk mïthken. Can lon cï ke Kuɔl luɔ̈ɔ̈i, ku yïk luɔ̈ɔ̈i piɔ̈n ë Nhialic, yïk Mayak alɔŋ mɛɛnde, Anyir Mawan alɔŋ mïthke. Mɛ̈ɛ̈r man cï jäl rɛɛc atɔ̈, wa tiiŋ ke muk en. Apajɔk man cï jäl wuɔt atɔ̈, ku wa nyïïr ke muk en. Ayen piath. Kɔc aa dum wälɛn ken cin. Rɛc Malith ku Akuɛc Malith ke kɔc piath arëët ku Maluaŋ Ŋany. Aye kuɛɛt piath. Man acïn adiɛɛr. So kɔc Malith rɛc, we lɛc keek ya. We paan Bor cï guiir. Ee piath buk röth aa kum wulë, we cï wɔ kum, ku cuk tɛ̈ cï nyiɛɛr köölë, ye ŋö na ku nɔm de paan Bor cï yen rɔt de cuti? Ku wɔ tap rɔt nyiɛɛr köölë, ye ŋö na ku nɔm de paan Bor? Ayen piath bï kɔc aa tɔ̈ kï nyïïr adu. Macɔl Kulaŋ ayuk wënden Kulaŋ ɣɔn cï thou ɣɔn tɔ̈ jam Khartoum. Aluel Kulaŋ ke rɛc cɔl nyic rɔt. Go Kulaŋ de riir nɔm, Mahandis Kulaŋ. Go lueel wut ye kuec ba rɔt cä, ba yïn cä nyic rɔt dï manë. Go lueel, yï jur lueel dï cääric ɣɛn, yï jur yï ŋö yï piëk cääric. Go lueel, ɣo na ye kënë, ke ka yï jur lueel, ku lueel, ku lueel, amïm kuën ka thiike. Go lueel, okay, ka kɔc cï nyiɛɛi daai, aŋut ye thïn. An, kë cïn paan diäär, an, cï la jam Khartoum, cï an piööcë, yen aŋut ye kë tïŋ. Yïn cuk tïŋ cï rɔt nyic në këpiɛth ca luöi rɔt. Raan rɔt cuai ë këpiɛth aye nyic. Wɔ raan rɔt cuai ë këpiɛth aye nyic ku ka ye thieei. Në ye köölë, në paan Bor, ku mɛ̈ɛ̈th cï bɛ̈n, ku kuɛɛt cï bɛ̈n, ë miɛt piɔ̈u aya thiɛɛi paanduɔ̈n amïthkuɔn abï ciɛɛr week. Yen piath, bä këpiɛth aa looi nyin dhiɛl, këpiɛth ë ya thiɛɛi, këpiɛth ë ya thiɛɛi. Nhialic kën wek mïth cä, ku wek bï tɔ̈. Adai aa ke gam nhial. Malual Majök cï kɔc nya ë lɔr ake thɔn acï lueel nya ka ye wɛ̈ŋ wëde. Jɔl aa kër cuut bï këden lueel lueel, kɔc juëc ke nhial. Ku jël bɛ rac wakɔ̈u ke wɔ ye kɔc gɔl. Acïn adiëc acuk yiëk tiiŋda. Ee jäl alany ëbën. So, cuut yïn cï Pagɔl, ke yï Pagɔl acï yiëk dan na yɛn. Cïn ya diëëdu. Dan na yɛn ku le kai rial, ka bï ya cɔl tiɛŋ adhɛn. Ke ka rin kën, ka yɛn du ka kë. So, kën ka cï Pagɔl, cï ke looi, wek cu leec kuanda. Mɛ̈thkuɔ ku kuɛɛtkuɔ ku kɛɛrkuɔ, ku akutnɔm de paan Bor, apiɛth, ku röth aa guɛ̈ɛ̈r, yuk acït ka ke looi, wek cu leec. Ee yï kï nhial lueel Malual Ayɔ̈ɔ̈m, yen ke cɔɔl thiik, ee cɔɔl thiik, ku ye lueel ɣɔn ba thiik ë thör. Aka wan tök wɔ ke roor, na ɣɔn ke luɛɛl cï thiik ë thör. Wok de dhiɔp yen ka cie bï bɛ̈ny, wok dhiɔp tueŋ. Ku ayï lɛc Malual kɔc nïïm kaman, ee yï cï ɣɛn bï cä thiak, tiiŋdiɛn piɛth, tiiŋdiɛn nhiaar. Ku aya lɛc ke cï Malual wek awär roor tök wɔ ke roor. Na ca thiëk ɣɔn ë thök, ku cï lueel ya, ku cï gɛm wun nya ke ɣɔn ke thök, ma ka thiakke. Lakin ɣɔn, an cï bï thiëk ɣɔn ke wok bï bɛ̈ny, a wok bï bɛ̈ny. Ku wek ca leec, kɔc cï kënë juiir, ku awun akɔ̈u ruu, diäär ku röth thiëëk ku nyïïr, wën kën yïn ë luɔi, la kɛ̈t ë wakɔ̈nden wec ëbɛ̈n, wek ca leec. Diöör cï bɛ̈n, Nyal Anyidi, Diöör Anyidi, Diöör Kutnyaŋ, Diöör Pale, Diöör Baidït, Diöör Jalë, Maar, Paliau, Kɔŋɔ̈ɔ̈r, Duken, payam mat kedhie, wek cak leec në contribution cak luɔi wɔɔk, ku kë cak luɔi mïthkuɔ, acï wɔ we leec, ku week, we cuk dhuɔ̈k lɛc, ku Nhialic acuk cɔl week, alɛɛcda ku luelku ka cï, ka luelku, ka cï rɔt lëu, lakin Nhialic na yï wek alɛɛc, ku athiɛɛi, ke yen ke këda, we cak leec në rin ke diɛŋdït.